Kalikagom ti Mayor ti Ili ti Tagudin ani Mayor Roque Versoza Jr. at tumaray daytoy iti Nangatngato a posisyon. Saan pa'y laing met nga naibaga ti Mayor no anya a posisyon maamuan tulatan into napan agipasa iti kandidatura na no Oktobre 1 aging geti petsa 5. Agtali na edlat tamet daytoy ti Liberal Party kas dati a partido na. Basar pa iti panao ti Mayor, nasaya at metlat tayo ti suporta ken kuana iti Partido Liberal. Well, full support man ti Liberal Party. Amo yung amin ti Liberal Party ngamin ka marangal nga partido ra ito eh. Bago ka makastrek iti ra ito nga partido, at daratay ko na seminar nga 3 hours before take out. At daratay bold ko na. Bold is basic orientation on liberal democracy. May panggap iti panakawaya-waya ti may isang lugar na ito. It's about democracy, it's about freedom, dahito iti magbaga iti Liberal Party. Kahit dagijay, kahit da ngagbaling nga Liberal Party, they will really have to undergo 3-hour seminar bago sila mag-take out sa mga leaders namin. Kadwa na met iti dati alumablabanen ani Rambo Rafanan. Mailepas iti termino ni Mayor Versoza kas Mayor ti Ili iti umay atawen. Iti met anak ng municipal administrator iti Agpaydasigto to as sumukat iti kina Mayor. James Castle, Core TV News.